Non abang ke subscribe bana ha. Hey, evening everyone. So, welcome to the new episode. So, non ke vlogs ke selang ke target di kono kono vlogs selang. So, non nelitum abang ke General Conference KSA, Party Laya. Nelitum bam bam bam. Dongmukak amen nang jo, mane dak monit chinghong la. Angton si dam pial so pu sardom ta do lap lo. Dampo, puan ta lo. Apu ta lo, so non ke, jo, non ke dak gari arlo. Subscribe, mane jo, na chinjan ma, nang ke puna chipi ta lo, subscribe pen no pial lo jo, non abang ke subscribe bana ha. Jo. Subscribe elo non abang ke. So, choro lo, kadokave aphan sami help ano support dun apot, support dun apot. So, non abang ke kurang si pale po la tovar dam le cinematic shot le ko lang pon bom. Yo, la tuma dalang sami ni tuma terang lo, yo, yo, yo. Anang lang. Ini open up, paklang bom bom dak 3 days back. Lang ma paklang le ha. Neli non ke manja nangle-et anlo. So manja kesang lang malom so rest lang. So non ke kedam. Hadak le-et siang ko nangpaklang. Nangle-etlo dak. La non ingdeng pocket. Zomato pen Zomato. Kan. Nangle-etlo jo, kadokave sami. Non ke room mane chedampo pulo. Ave yang-o pu ma jo, ekdom dong vok vok dolo. Jo, lahenlo adim ke. So, non ke dambom. Hey guys, lahenlo along plam jo. So, tangte non ke arve jang-o man he, ekdom ko man lo sami penap ansi nangpaklang pame kapu de ha. Dak pen room nangle-et pen non ke I card ha, I card sami chelong-etlo. Oke jo. Food coupon. Adap kan, adap breakfast ke 7 AM, pen lunch ke 12 noon, pen dinner ke 7 PM. So, tok ba thai ke jut thai jut. Tok pame kai bana. Lang, lang post. Tok pame kai ma. Kadokave nang tum thak me. Aju me. Pining ave pen Karbi Lo Charli Asong ningkan isi kamaipi, ningkan pocket kepleng mate Sertalin kechengsi aning avelo. Lasi kechengsi aning ave pulotangte Oi, dak do tha, dak do tha, dam tha, dak do tha. Labangso asai angdeng dak do tha, dam tha, ahin ahin pen kevang. Dam tha. KSA atum kedo kethak adim mate delegate camp kepangpuji aphan nelitum kachinghon President mate nelitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council member Alam Sojorong aphan, Karbi Lo Charli Asong open. La spark lo. Lapu pet tanya. Lasi non puthot, nelitum pader de pin pen. Pini pen niphli apharman, Karbi Lo Charli Asong ningkan isi kamaipi Sertalin Katalon, labangso, delegate scheme. Oi, puna perino debo. Kepa-inaugurate ji aphan neli. To pining ave Karbi Lo Charli Asong ningkan phokep aphong mephi pado padi Dillai aklam along laso delegate scheme mate ahin atum kevang Lo Charli Asong aro arim atum kevang bang atum boha kangkiri aphan asar puna pelo. Lasi bangso kangkiri aphrang atum pini dak bangso kangkiri along chetong chengsi kongkesi mephu sengki hum. Pelo itu arapet Borjan constituency MDC chairman. Oi, thalang. Do thai ni, ling, ling thai. Klem rapet. Dak bangso welcome working president, welcome amei, bang, part of the dak kadokave KSA, Central Committee, bang, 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 dak